Emang masih tidur bareng? Kalau gua mau tidur di mobil apa deh? kan bareng dia. Iya, karena nggak emang bisa tidur kita sekamar. Sekarang lu kerja kemana pasti ada Tio ya? Bener. Terakhir Bi, gua minta pindah kan Bi. Minta pindah kamar. Jadi kita di satu hotel, ya kan ada bed apa sih double bed? Apa sih? Double cover. Extra bed. Nah, Kan itu di ujung tuh. kelurahan. Kita kan dari Depok ke Bandung. Bener Bang, begitu. Begitu. Ya begitu. Pokoknya begitu. Yang kita dengar begitu ya, Bi ya. Kayaknya gua hilang ngamuk deh, Bang. Maksudnya ada orang tidur nyenyak begitu ya? Pokoknya ini ya kayak lagi dicap pakai besi panas ya. Nah biasanya kalau orang ngorok kita geser palanya dikit diem kan. Ya. Kali ini cuma 2 detik doang. Wah.